Ydych chi'n cael anhawster i dalu am ofal plant? Os felly, efallai bydd rhieni sy'n gweithio ac sy'n byw yn ardal Castell-nedd Port Talbot gyda phlant rhwng 3 a 4 oed, yn gymwys i dderbyn hyd at 30 awr o ofal plant ac addysg gynnar a ariannur bob wythnos. Bydd eich cymhwysedd yn dibynnu ar eich cyflog neu eich oriau gweithio. I wneud cais, ewch i wefan NPT Family a dilyn y camau syml hyn. Cam 1. Dewiswch ddarparwr gofal plant cofrestredig. Cam 2. Gwnewch yn siŵr bod gennych sganiau neu luniau o'r holl ddogfennau sydd eu hangen. Cam 3. Llenwch y ffurflen gais ar wefan NPT Family ar gyfrifiadur, ffôn symudol neu dabled. Ar ôl i chi lenwi'r ffurflen, byddwn yn cysylltu â chi o fewn 14 diwrnod. Am ragor o wybodaeth am gymhwysedd, ewch i nptfamily.com.